txiv kwv tij neej tsa tus phooj ywg uas koj tab tom tig los mloog kuv, los saib kuv rau lub sij hawm ntawm no. Zaj hnub no kuv los mus tham rau peb sawv daws ces yog los mus tham pem txog li ntawm Hli nkawd ob niam txiv los yog niam Hli Kab Ziag. Yog yeej vim qhov nag hmo kuv tau rov qab hnov ib qho xov, kuv tsis yog xov zoo thiab lauj, xov phem kawg nkaus. Mas yog li ntawm no kuv thiaj li rov qab los tham. Tej yam kuv tham ntawm no no mas tsis yog xov xwm os, tab sis yog tham lus tham pem xwb. Yog nej leej twg ho xav tias kuv tham dhau lawm no los nej npau taws tuaj cem kuv los tau, rau qhov kuv tham pem xwb. Kuv tham pem no mas yog vim qhov kuv hnov lawv tham, kuv thiaj li tham. Mas ib tsoom phooj ywg sawv daws ua tsaug ntau nej muab nej lub sij hawm los mloog kuv, los nyob nrog kuv tham pem rau peb sawv daws mloog Khiau Time laug caij laug nyoog rau ntawm peb sawv daws cov ua tij ua muam ua phauj sawv daws uas peb muaj hnub nyoog lawm es laj laj nyob ib hnub tsaus ntuj. Caw koj los nrog kuv nyob es peb yuav tham txog li ntawm Kab Ziag los yog niam Hli. Hmoob kws tshuaj ntsuab, kuv muaj ntau hom tshuaj kho tau ntau hom mob, txeeb zeb, mob txeeb zig, mob kas cees paug, mob kis lis vas, mob tsev me nyuam, thiab ntau hom tshuaj kho tau ntau hom mob. Yog koj muaj lus tsis to taub, koj hu nrog kuv tham tau txhua lub sij hawm ntawm tus xov tooj 651 508 7040, 651 508 7040. Zoo siab tos txais koj los nrog kuv nyob mloog kuv tham pem zaj hnub no. Ntawm no kuv lub npe hu ua Michael, kuv yog Hmoob xeem Hawj, kuv nyob rau teb chaws Amelikas. Kuv hais tawm rau kuv tshooj YouTube rau peb haiv Hmoob. Yog nej leej twg ho thawj zaug los mloog los hnov los thov nej pab subscribe kuv. Es yog kuv tham tej zaj kho kho nej siab los nej thiaj li hnov, los yog tej zaj kuv cem cem neeg los yog hais lus phem phem los nej thiaj li hnov. Kuv mas kuv yog ib tug neeg tham pem xwb os, tham qhov tseeb li no rau nej. Kuv zoo siab tos txais txhua leej txhua tus los nrog kuv nyob mloog kuv tham, nej cov nej mloog tas nej cem kuv los kuv yeej txiav txim siab hais tias kuv yuav tsum zoo siab qhov nej los mloog lawm. Qhov nej cem kuv ntawd nws tsis tshua hawj kuv pes tsawg. Muab tham li ntawm no. Li nag hmo los yog ntau ntau clip video uas kuv nco tau tias kuv twb tham peb clip video dhau los lawm, ces clip no yog clip thib plaub, tham txog Kab Ziag uas niam Hli. Mas kuv muab hais li ntawm no na, kuv tau hnov Kab Pus Toj Siab tham, tau hnov yawg kwv Ais Hmoob Pha La Vej tham, thiab peb coob leej ntau tus tham. Tiam sis kuv tham kuv zaj, lawv tham lawv zaj, tham ces kuv tshuav kuv zaj. Li ntawm kuv xav mas kuv muab tham seb puas yog li qhov ntawm no na. Yus tus niam tsev uas yus ntseeg siab tshaj plaws no mas tej zaum yog ib tug niam tsev uas zoo heev rau yus no. Tab sis tus niam tsev zoo heev rau yus no los ib txhia ces lawv ua piv txwv. Kuv tham ib zaj dab neeg txog li kuv muaj ib tug txiv ntxawm. Kuv tus txiv ntxawm no mas xab maim thaud mas yawg kuj yog ib tug tub ceev xwm nyob rau sab Nplog teb thiab. Ces nws yuav kuv tus niam ntxawm no thaum tseem hluas hluas, nws kuj khov kho ua tub ceev xwm, ces yeej tau nyiaj hli zoo thiab no los mas xab maim ntawd na. Ces tuaj txog teb chaws Amelikas no, lub teb chaws uas ntxeev, ces nws kuj tuaj txog teb chaws Amelikas no los nws kuj tseem mus ua hauj lwm. Thaum no tsis ua tub ceev xwm los, tiam sis mus ua hauj lwm hauv lab a has, yog ib tug cooking nyob hauv. Ces yog mus khwv khwv kawg nkaus, ces tus niam ntxawm no yeej nyob hauv tsev tu me nyuam tu lub cuab lub yig xwb. Yeej yog qhaab ua ib tug tub ceev xwm no ces ka ma da ces yeej yog loj lawm, tsis yog tha ma da. Ces tuaj teb chaws no yog tseem mus hauj lwm hauv restaurant xwb. Ces yog mus khwv khwv rau tus niam ntxawm ntawd lawv cov niam tub noj thaum kawg. Es tus niam ntxawm ntawd los yeej cog lus hais tias, Koj txiv, sim neej no cas koj khwv ua luaj li, cas kuv yuav hlub koj ua luaj li. Lub siab yeej tsis muaj qhov yuav ua siab phem li cas rau koj. Tus txiv ntxawm ntawd mas nws kuj yog ib tug paub tab thiab, nws tsis teb ib lo lus li, nws tsuas tias, Ua tsaug koj niam. Ib lab nyab tsis muaj txoj hmoo zoo, kuv tus txiv ntxawm ntawd tau mus ua tsheb sib tsoo, ces nws paralyze lawm na, nws xiam oob qhab lawm, ua li luag tej lus hais noj tau ua tsis tau lawm. Ces nyuam qhuav tau peb lub hlis xwb lauj, tus niam ntxawm no tu nws tau peb lub hlis xwb ces tus niam ntxawm no twb cem nws lawm. Niam tsov tom niam thaub laus, cas yuav tuag los cas tsis tuag mus es yuav niaj hnub nyob ua rau kuv nyuaj siab tag npaum no, yuav tu koj, niaj hnub tu koj xwb yuav nyuaj siab ua luaj li, yuav tuag tsis tuag tsuag tsuag mus. Ua tus txiv ntxawm no xav txog ua cas thaum yus ua hauj lwm es tau li 30 tawm 40 tawm lub xyoo no es yus twb tsis nroo ib los rau yus tus poj niam hais tias cas koj nyob xwb es kuv khwv ua luaj no koj niam, twb tsis nroo ib los na. Cas tsam no yus ua txiv yus los mus nyob li ntawm no noj tau es ua tsis tau khwv tsis tau li ntawm no los es qhov twg los yog nws tu xwb es tau peb lub hlis xwb txawm siv cem yus tias yuav tuag tsis tuag tsuag tsuag mus. Ces kuv tus txiv ntxawm ntawd quaj quaj kawg tu siab heev, ces tsis ntev tom qab ntawd nws kuj tau tso peb tseg lawm. Mas peb kev ua niam txiv mas nws zoo li ntawd thiab. Thaum hais tias yus ua txiv yus tseem khwv tau no ces luag tsis muaj ib lo lus question li na, tsis muaj kham tham noog yus li. Tab sis thaum yus khwv tsis tshua tau ua li luag tej laus hais, nyob dhuav tsw quav nyob txaus tsw paus lawm no ces luag tsis xav yuav yus lawm ces luag hais ham leej li ub li no ntag lauj, tuaj rau yus li lauj. Mas kuv muaj ib tug kuj yog txheeb ze kuv thiab, nws tus poj niam mas yeej ua piv txwv, ua tua yaj hlub nws kawg nkaus li. Hlub nws kawg nkaus li, txhua tsav txhua yam mas tseem yuav saw kub rau nws tib si. Nyob teb chaws Amelikas no, yuav nplhaib diamond tib si rau yawg kwv tij no tib si. Yawg khav ntxhias rau peb sawv daws tias, kheev lam nej cov poj niam hlub nej npaum li kuv tus hlub kuv no mas nej tsis nyuaj siab li kuv li tiag. Peb cov poj niam mas hais ncaj yeej hlub peb kawg thiab os, tiam sis mas tsis hlub heev npaum li lawv cov na. Tsis hlub heev npaum li lawv cov na, es nim yuav saw kub yuav nplhaib diamond yuav tsheb yuav ub yuav no rau peb no, lawv tsis ua npaum ntawd, lawv tsuas yog hlub hauv lawv lub siab rau peb xwb es kom noj tau nyob tau ua yog niam txiv xwb. Ces tus kwv tij ntawm no yog hais li ntawm no rau peb. Ua cas tsis ntev tom qab ib lub xyoo ntau kiag xwb, ces yog tus poj niam mus hauj lwm overtime lawm lauj thaum no na. Yog tus poj niam hais tias yog tus poj niam mus hauj lwm ces lawv muab nws promote, muab nws khwb ua ib tug nai lawm, ces nws tau txoj hauj lwm zoo zog me ntsis lawm, es mus ua supervisor lawm. Ces supervisor no mas koj yeej mus early time thiab uas koj yeej lawb tom qab me ntsis no mas. Ces yog tus poj niam no mas mus ntxov thiab ho lawb lig zog me ntsis lawm, muaj hauj lwm overtime lawm no ces yog tso tso siab tias poj niam tau hauj lwm li no ces yus kaj siab lug lauj. Tiam sis thaum kawg, Twb tsis ntev pes tsawg lub hli tom qab ntawd ces poj niam pheej mus tsis los li ntag lauj, mus mus ces tej hmo txawm tsis los tsev li no. Ces thaum no yawg mam li xav tias, Ua cas ua hauj lwm txawm tsis los? Yeej dag hais tias mus ua hauj lwm ces lawb hauj lwm los ces los mus ua exercise, ua hauj lwm tas ces lawb los ces los mus nrog cov phooj ywg noj mov. Ces ntawd ces thaum kawg yawg poj niam mam li ua lub txias txias tuaj, yawg mam li ntes tau yawg poj niam deev hluas nraug. Ces thaum zoo li ntawm no lawm na, ces yawg mam li paub hais tias, poj niam lub maib uas poj niam dag dag rau yus tias poj niam hlub hlub yus no ntshe lawv lam dag yus xwb lauj. Mam li ntawm no, rov qab los rau kuv lub topic los yog lub point uas niam hli hais rau hli hais tias niam hli yeej hlub hli, tseem los thov txim tib si, honey, los yog hais cov lus romantic kawg nkaus rau hli hais tias, hli, kuv hais dab tsi rau koj, koj txhob xav li cas yom. Thaum kuv hnov li no, cas ntshauv tseem nkag kuv taub hau tib si thiab, tseem hnov zoo li ntshauv nkag nkag taub hau. Ib txhia tias, Michael, koj hnov ntshauv nkag taub hau ntshe muaj ntshauv. Kuv lub taub hau no do do es cas muaj ntshauv na, twb tsis muaj ib txoj plaub hau na. Mas qhov teeb meem mas yog peb ua tiag rov qab tig mus taug investigate, peb tsis mus xwj tab sis peb mloog cov lus, peb taug txoj kev no rov qab mus no ces hli niam tais yog ib tug ua pov thawj hais tias, hli poj niam kab ziag no twb tham hluas nraug ntev ntev los li lawm, nws twb hais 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 los tsis quav ntsej li na, pheej niaj hnub ua niaj hnub hais na. Li ntawm no na, hli niam tais yeej hais li ntawm no ne, ces yog muab hais los txog hli niam tais yeej qhia qhov tseeb hais tias, kuv tus ntxhais no yeej tham tham hluas nraug lawm. Qhov no mas kuv hnov Ai Hmoob Pha La Vej hais os, hais tias hli poj niam no los yog kab ziag no twb mus yuav ib tug txiv mab daum, xyov yog neeg dab tsi tab sis hais tias mab daum no xwb ces xyov yog Nplog los yog neeg dab tsi, mus yuav lawv ces lawv tsis yuav ces lawv tsis tuaj them nqi ces khiav rov qab los ne. Li Nplog kab li kev cai los yog lwm haiv neeg kuv tsis paub zoo tab sis Nplog li no mas, yog lawv yuav yuav koj no ces lawv yeej tuaj hais ib yam li tuaj nqis tsev hais os, mas mam lawv sib tham yuav txaij nroos ces lawv yuav tau sib tham lub tshoob ntawd. Mas lawv ua li ntawm no tab sis yuav mus thawj hluas xwb, nqa dab mus rau lawv tuav xwb, nqa tshuaj kib mus rau lawv xwb ces lawv tsis nploj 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 tas ces tas xwb puas yog? Ces lawv twb tsis xav yuav yus ne. Ces thaum kawg rov qab los nyob ces hli thiaj li mus ntsib, uas Ai Hmoob Pha La Vej tias mus ntsib nram hotel no tab sis mas kuv tsis paub, tab sis mas kuv hais tias mus ntsib, ntsib qhov twg los xij peem no qhov ntawd xwb yog. Ces hli thiab nkawd thiaj li sib tham ces tseem yog yawg taub qis taub npaum no los kav liam lauj, lam yuav lauj, rau qhov cov niag Hmoob nyob nram no paub kuv tas lawm ces lam yuav niag thaub qis taub no, rau qhov hnov hais tias thaub qis taub no ua YouTube thiab muaj nyiaj thiab, ces thiaj yuav hli na. Qhov teeb meem los ua lub neej kuj nyob luag ntxhwb ntxhi thiab tab sis mas peb tsis paub, peb tsis paub, peb nyob peb qho peb tsis paub. Tab sis tau hnov ib qho, nag hmo kuv hnov Lis Xeeb kuj tuaj tham ib qho ua rau kuv ceeb thiab lauj, tias hli thiab niam hli lawv mus ua teb no, xyov yog mus ua teb dab tsi, nthua pob kws los yog mus dab tsi, twb tsis ua teb pob kws, tab sis tias mus ua teb no ces niaj hnub mus ua teb ces hli twb mus tua noog ib hnub lawm los yog mus tua ib hnub ces nws mus lawm no mas. Ces hnub tom qab ntawd tej zaum pem hav zoov los tseem tshuav noog thiab ces kub siab yuav rov qab mus tua noog. Ces niam hli hais ib lo lus tu siab nrho rau hli hais tias, Xyov Hli puas paub tu siab os, tab sis peb cov no ces yog zaj no no ces hluav taws kub nram ntsis ntiv taw tuaj ntag lauj. Yog kuv hais koj mus no koj tsis nyob, koj mus los koj mus koj los mas, koj mus lawm ces ib tug yuav los pw koj qhov chaw no. Leej twg ne? Tus yuav los pw Hli qhov chaw na. Leej twg yog tus yuav los mus pw Hli qhov chaw? Hli mus lawm ces yuav los mus pw Hli qhov chaw. Puas yog poj ntxoog, yawg ntxoog? Nub, tsis yog, yog tus nws niaj hnub tham ntag los mas, yuav los mus pw Hli qhov chaw ntag. Tsam no nws muaj qhov hais tuaj lawm lauj. Ntsej muag qis taub me aiv num koj na, kuv hais koj npaum no koj tsis mloog kuv hais. Koj yuav mus los koj mus koj, koj mus lawm ces ib tug ntev ntev los pw koj qhov chaw ntag lauj. Koj mus kiag ces kuv hu kiag ib tug tuaj ntag hos. Qhov no mas yog kuv tham kuv xwb, tej zaum nws yuav tsis hais li ntawd, tab sis kuv tham hais tias yog nws yuav nrhiav ib tug pw Hli qhov chaw no yog leej twg. Mas qhov no mas kuv hnov Lis Xeeb hais kiag, kuv tsis pom qhov video ntawd xyov yog qhov twg. Kab Puv Toj Siab yeej pom lawm no na, thiab Lis Xeeb yog tus pom lawm. Ces tias muaj tiag, yog muaj thiab tsis muaj los Lis Xeeb koj hais li ntawd ces lawv tsis zoo siab tuaj los koj tau lav no na Lis Xeeb na. Kwv tij hais ncaj qha rau koj, koj hais mas peb thiaj hais os. Kuv tsuas hais li cov lus nej hais xwb na. Ces dhau qhov ntawm no, yog ib tug neeg twg, kuv mas kuv ruam ruam, kuv tsis yog ib tug neeg txiav plaub os, tiam sis yog ib tug niam tsev twg los hais rau yus ua tib zoo hais rau yus nplig yus lub siab muab zib ntab zib mus ua li kuv tham na, muab zib ntab zib mus coj los pleev koj lub siab lub ntsws tag muag muag nws mam li hais rau koj tias tus hlub, thov koj zam txim rau kuv na, koj tsis xav li cas no ces kuv qhia dab tsi rau koj. Twb muab Hli hau muag muag li ntawm no lawm ne, ces Hli thiaj li teb tias, tsis xav li koj niam. Nws thiaj li hais tias, tus niag Hmoob uas sau ntawv rau kuv ntawd na, sau ntawv rov qab rau kuv hais tias, yog koj kam no ces nws yuav kuv, nws ua ntaub ntawv los tos kuv kom tau mus nyob Meskas teb, es nws mam li yuav ib tug rau koj. Hli los xyov Hli ntse tshaj peb los tsis paub li tias, niam muaj leej twg yuav tau koj na, kuv tus Hli no thiaj yuav tau koj. Xyov Hli txais tias lawv twb paub koj lub qe tas lawv tsis yuav koj, kuv tus no cas pes kuv yam tiab tiab no kuv thiaj li lam yuav koj xwb. No los peb tsis paub a, qhov no mas kuv tsuas tham kuv zaj xwb ne. Xyov kuv niag tiab tiab no nrhiav tsis tau poj niam yuav kuv thiaj lam yuav koj xwb, luag tej luag paub tas luag tsis yuav koj no los Hli hais li cas nws lub ntsiab lus ntawd yog txhais li cas na, nej cov paub paub txhais nej sim pab txhais os. Hli hais tias tsis muaj leej twg yuav tau koj li, kuv thiaj yuav tau koj xwb no ne. Mas nws yeej hais li ntawm no qhov tseeb rau Hli tias yog kuv hais dab tsi qhia dab tsi rau koj, koj puas xav li cas Hli? Hli kuj xav tias yuav hais tej yam qab zib thiab lauj, ua cas thaum kawg hais tias Hmoob Meskas sau ntawv rau kuv hais tias nws yuav los yuav kuv no. Ces kuv thiaj li hais ib lo lus, kuv clip video tas los lawm ub mas kuv thiaj hais ib lo lus tias nws twb yeej muaj plan los yog hais tias nws tus niam hluas yuav mus Amelikas teb, es nws yeej muaj plan yuav mus Amelikas teb thiab, es kom ob viv ncaus tuaj mus nyob Amelikas teb no ntag. Nws twb yeej tham nws hluas nraug puag thaum twg lub sij hawm twg los lawm, ces ob tug yeej sib tov loo haus haus lawm. Mas Kab Pus Toj Siab tias ntshe twb tso qab looj ceeb rau lawv saib lawm, tej zaum twb tso qab looj ceeb rau lawv saib lawm. Ces kuv yeej hais ib yam Kab Pus Toj Siab hais thiab, rau qhov kuv cov npawg coob leej ntau tus, lawv tham hluas nkauj Hmoob Nplog, mas thaum tham ib zaug ob zaug tuaj lawm ces zaum thib peb ces yeej tias yog kuv taij koj dab tsi, yog koj hlub kuv tiag tiag kuv taij koj dab tsi puas tau na? Tau kawg los mas tus hlub. Yog li koj puas kam muab koj lub, hle koj lub underwear, koj lub ris xob es muab koj lub koob thaij tsom rau nram hav rau kuv saib ib zaug na yom, es kuv mam xa nyiaj koj. Tau kawg, tos kuv mus tom hoob nab tso no na yom peb. Coob leej ntau tus kuv cov phooj ywg lawv yeej tham tej no rau kuv li os. Vim qhov tam sim no nws very simple, yooj yooj yim. Qhov peb cov koob thaij muaj koob thaij npleej nab npleej lam tib si, tsom sab twg tuaj los tau tib si, ces mus tom hoob nab kiag xwb. Leej twg yuav lawv koj qab tuaj saib koj tom hoob nab na? Tom hoob nab yeej tsis muaj neeg li mos. Ces yus mus ces yus tsom yus xwb las. Tus hlub puas pom na? No xwb las yom peb yog. Ces tej zaum na, tej zaum yeej saib tas li lawm, tso qab looj ceeb rau tus hluas nraug ntawd saib tas li lawm los tsis paub. Tej zaum ob tug yeej sib deev sib deev lawm los yeej tsis paub. Peb tsis muaj leej twg paub na, peb nyob peb chaw kaj ntug peb tsis paub lawv qhov chaw tsaus ntuj ntawd, xyov tom hoob nab lawv ua lawv dab tsi tod ne peb tsis paub ne. Ces tej zaum lawv yeej sib tsuav ntsuag hauv xov tooj li lawm los yeej tsis paub li os. Mas txog txij siv lo lus li ntawm no tias tus hlub, kuv hais tsis koj puas tau na? Ces thaum no ces yeej sib tau loo haum tas li hos. Es koj mus hais rau koj tus txiv na, kav zis, hais rau koj tus txiv niag thaub qe taub ntawd hais tias yog nws kam ces kuv yuav peb nyoog los ntag hos, kuv los coj koj ntag hos, them nyiaj rau nws ces kuv los yuav koj ntag hos, coj koj mus ntag. Ces kuv mam hais nws seb nws hais cas me yam tus hlub no xwb ntag lauj. Ces pw sawv los ces thiaj li hais no rau Hli, thiaj li ua txoj nqua kawg, sawv ntxov tsis ntxov los mus ua hauj lwm los txog Hli tseem tsuag tsuag zog los thiaj li los tsa Hli tias tus hlub sawv kuv hais tsis koj no. Thaum nws mus ntawd nws twb mus tham lawm ne, tsis paub yom puas yog? Hais tias xa me nyuam mus kawm ntawv, sawv los nrhiav khoom noj rau me nyuam es me nyuam mus kawm ntawv lawm, tej thaum ntawd nws twb sawv los nws twb tham los tsis paub ne, muab lwv kiag tas nrho xwb tus twg paub. Rau qhov Hli yog ib tug txiv tsev, tab sis Hli tsis ua hoo loj, Hli tsis ua viaj npab. Hli qhov viaj npab yog tsi? Hli tsis paub ntawv Hmoob, nws sau ntawv Hmoob los hais tias, tus hlub, kuv mas xav pom koj kawg, hle koj daim tiab kuv saib no. Nws muab coj los pe nws lwm yam rau Hli los Hli yeej ok, yog ua li ntawd kiag mas no xwb na. Hli twb tsis paub ne, Hli twb tsis muab coj los nyeem ne. Nws tsis tas sau lwm qhov li na, nws sau kiag direct tuaj mus rau Kab Ziag xwb los tsis pub Hli pom los yog Hli pom los Hli yeej tsis paub ne. Hli poob qhov Hli tsis ua Hli qhov viaj npab ntawm no. Txiv tsev tsis paub ntawv Hmoob, ces poj niam yuav nrog hluas nraug tham los yus tsis paub, nws li no na. Ces kuv tus kheej, ces kuv yeej muab xaus li ntawm no lo lus los yog lub ntsiab lus xaus hais tias Kab Ziag no mas tsis yog nyuam qhuav tham hluas nraug los no, nws yeej muaj tus cwj pwm yeej tham los ntev lawm. Tiam sis qhov nws ua zoo zoo rau Hli, twb yog nws tsis xav pub Hli paub hais tias nws tham hluas nraug. Tiam sis ua li luag tej laus hais npam ne, npam, ces nws thiaj li muab hais tawm tso rau hauv YouTube tab meeg rau lub ntiaj teb no paub hais tias nws tham hluas nraug lawm, qhia rau sawv daws tias nws tham hluas nraug lawm. Nws niam los yog Hli nkawd niam tais yeej paub hais tias nws tham hluas nraug. Hnub nkawd mus ua teb los nws yeej hais rau Hli hais tias nws tham hluas nraug. Ntsej muag qis taub koj tseem mus yos, hav zoov koj tseem mus tua noog thiab ces tus tshiab los nrog kuv ua teb los pw koj qhov chaw ntawm no ntag hos. Ntsej muag qis taub, koj tsis tau hauj lwm koj tsis ua koj qhov hauj lwm. Ces mob tau lub kwv ntxawg. Qhov thib peb ntawm no ces nws hais rau koj lawm ces yog lawv los yuav nws es koj puas kam? Lo lus no ces yog kuv tus no na, ces tam sim ntawd xwb no kwv ntxawg, Pob ntseg tawg kiag ntawd ho yog. Qi taub npaum li koj los yuav tsum muab li caum ncaws no ho, yuav tsum ua li ntxhoo ntag ho. Rho koj khuab tshuab xyuas nws ntag ho, nyuag tsov tom no ua cas es kuv hlub koj npaum no na. Kuv ua txhua tsav txhua yam na, tsam no koj tseem yuav los mus hais tus nyuag qaub ntsuav li ko rau kuv thiab no ces koj taw ncav txij li cas los ncaws txij li ntawd no yog. Pom kaum tsev qhov pliag qhov pliag xwb, tseem yuav tseg nws ua tsi, tseem yuav hais tias kom yog lawv xa 20 phav rau koj. Koj lo lus, koj hais rau nws tias yog nws xa 20 phav rau kuv ces kuv yuav kiag xwb kom nws xa los. Lo lus ntawm no yog kuv muab txhais lo lus ntawm no na. Coob leej ntau tus lawv mas tias peb muab nws cov lus coj los tshab txhais tshab txhais no mas yog kuv txhais ne, kuv txhais tias, yog koj yeej zoo siab muag nws thiab lauj puas yog? Koj hais li ko los tau koj niam. Yog nws xa 20 phav los ces nws coj koj mus ntag. Tsuav kuv tau nws 20 phav no xwb ces nws coj koj mus ntag. Xa tag kis los ces nws los txog tag kis ces coj koj mus tag kis ntag. No ces txhais tau tias koj muab nws muag ntag lauj, koj zoo siab kheev nqi ntag lauj. Ib yam li lawv cov heev nyuj sib nraus ne, yog yus coj yus tus nyuj mus sib nraus, tsis nrau no ces txhais tau tias yus poob pem os. Lawv kheev nqi los yus tsis kam teb rau qhov lawv kheev nqi pheej yig xwb os. Yog koj tus nyuj nrau teb lawv tus ua nws tuag kiag ces koj hais li cas lawv tias koj tus nyuj yog koj kam no tij laug muab 2 phav rau koj. Yus tias 2 phav mas tsis kam, nej tsis pom los nyuam qhuav no nrau teb lawv tus tuag na, 10 phav mas thiaj li tham lawm no ces koj yog tus kheev nqi rau lawv tias 10 phav, 20 phav, xa 20 phav los ces nej coj niag pog laus tsov tom tsw ntxhiab no mus seb no. Ces koj thiaj hais 20 phav na. Mas yog kuv yog neej tsa no ces kuv tsis xav txog nyiaj los cas pes lawm. Yog koj muab nws muag 20 phav, thim zoj rov qab los rau nram kuv, kuv muab nws muag kiag ib tauj yog 5 phav thiab. Ces tsis tas ntawm no mus txog Amelikas teb ib sij tias vauv, wb lub tsev yuav vau no thiab ces xa nyiaj los thiab no ces niam tais thiab yawm txiv lawv ok, lawv tsis muaj teeb meem. Tiam sis yog kuv no ces kuv yeej kam na, tab sis yog lwm tus no yog tej lawv tsis kam, lawv yeej muab koj nplua na Hli na. Qhia qhov tseeb no rau koj, tiam sis nej cov Hmoob Nplog no mas nej ntshaw ntshaw nyiaj. Yog qhov twg yog nyiaj no ces nej yeej tsis hais ib lo lus li lawm. Ces Kab Ziag los hais rau koj ces koj thiaj tias 20 phav, yog xa 20 phav los ces hauj lwm tiav hlo koj mus koj los pog laus, kuv los rhuav koj dhau thiab kuv qis tau rau koj, niaj hmo kom kuv ua hauj lwm rau koj thiab sab kuv dhau. Pw pw ib tag kis tav ntuj no los twb them tsis tau kuv qhov nqi zog pw thiab. Yog tej yam zoo li ntawm no no mas kuv yeej muab tham qhov tseeb hais tias tsis yog kuv saib tsis taus neb os, tiam sis tej lus ntawm no kuv tham li qhov muaj xwb. Nej yeej hais nej li ntawd ne, peb tsis yog mus nyiag tom tej los yog muab nej cov no coj los mus xab kas xej hais, tab sis nej yeej tham nej li ntawm no. Qhov teeb meem los yog qhov npa has, yog nej ua nej ntsiag to lawm no ces peb lam tuaj hais nej no ces nej muaj cai hais kom peb tshem, peb cov YouTube. Neb hais tias kom Kab Pus Toj Siab tshem Kab Pus Toj Siab cov YouTube. Yog ntawd neb puas kam them nyiaj rau Kab Pus Toj Siab thiab lauj? Kab Pus Toj Siab ua YouTube los ua yuav nyiaj ib yam nej thiab os. Mas kuv tham li ntawm no rau peb sawv daws na, yog yus muab yus lub neej coj tuaj mus tso li no ces luag yuav tsum hais xwb na. Yog koj xav kom luag tsis txhob tso ces koj tau them nyiaj yuav luag cov video no tawm na, mas thiaj li yog. Tsis li no ces luag tsis tso tawm. Kuv muab tham qhov tseeb li no, vim qhov tsis yog lawv lam muab yus xab kas xej hais tawm, tiam sis yus ua rau lawv hais tawm ces lawv thiaj li yuav hais na. Mas ntawm Hli thiab niam Hli nkawd qhov npa has no mas kuv sure hais tias muaj tiag, tsis yog dag. Vim qhov Hli nkawd niam tais los yeej hais li ntawd. Qhov tseeb hais tias nws yeej tham ntev ntev los lawm, kuv yeej hais nws, nws tsis mloog, nws tsis tsum. Dhau qhov ntawd nws yeej hais rau Lis tias koj tseem mus thiab ces muaj neeg pw koj qhov chaw ne. Qhov kawg hais rau Lis hais tias yog tus Hmoob Meskas los yuav kuv tiag tiag es ua ntaub ntawv tos kuv mus Meskas teb koj puas kam? Lis tias 20 lab, 20 txhiab, ces kuv kam. Tej no tsis yog peb lam xaab kawg xij, peb lam muab tham tab sis yeej muaj tiag, peb thiaj li tau tham. Kuv ntseeg hais tias Kab Zias tham tus Hmoob Meskas no yuav nyiam yog Hmoob Meskas Hmoob dab tsi los xij peem, tab sis Kab Zias yeej hais tias yog Hmoob Meskas no. Ib, nej saib tsis taus Hmoob Meskas, Hmoob Meskas hlub nej dhau lawm nej saib tsis taus Hmoob Meskas. Yuav nyiam yog Hmoob Nplog los nej muab pov rau Hmoob Meskas, tias Hmoob Meskas mas nyiam nyiam Kab Zias kawg. Yog kuv, es kuv twb muaj 20 phav yuav xa los mus rau Hli no na, es kuv yuav ni Kab Zias no xwb na. 20 phav no yuav kuv tau pes tsawg tus lawm? 20 phav no ntshe kuv tau ntau tus nkauj Hmoob Nplog mos mos ab uas tsis tau muaj leej twg tev ntawv li pob, cas kuv tseem mus thab niag pog laus li no. Khib mas ni na. Mas yog, mas kuv muab tham li ntawm no rau peb sawv daws. Tus tham Kab Ziag ntawm no mas nws tsis yog yuav hlub Kab Ziag, tab sis Kab Ziag yog tus tiv tauj nws, es Kab Ziag tham Kab Ziag yuav tuaj mus Meskas teb yuav muab Hli qe taub pov tseg no na. Muab tham lub ntsiab tseeb li no los, es nws thiaj yog tus tiv tauj, nws thiaj yog tus hais rau Hli tias yog lawv muab nyiaj los yuav ib tug rau koj es lawv yuav kuv, lawv tos kuv mus koj puas kam? Nej mloog lo lus no ces yog nws tiv tauj tus yawg thaub Hmoob Meskas, yuav nyiam yog Hmoob Nplog Hmoob dab tsi los xij peem, tab sis nws yeej muab hais tias nws yog Hmoob Meskas, lawv saib tsis taus Hmoob Meskas. Tsam no peb muab tham los xaus li ntawm no, kom nej sawv daws xav hais tias peb cov lus tham no yog ib co lus saib tsis taus os, los yog lus tseeb, peb mam sib ntsib dua.